Хӕстӕн ӕвдисӕн канд удгоймӕгтӕ нӕ уыдысты. Ӕрдз дӕр-иу бамыр карз хӕстыты ӕмӕ фашистты ӕбуалгъ митӕм кӕсгӕйӕ. Цымӕ цы зӕгъиккой Ирыстоны ӕгомыг хӕхтӕ ӕмӕ обӕуттӕ, цы радзуриккой зӕронд хӕдзӕрттӕ ӕмӕ бӕлӕстӕ? Уый раиртасыныл бацархайдта нӕ уацхӕссӕг Къацты Иринӕ. Ацы мӕсыг йӕ уӕлӕ хӕссы Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъӕдгӕмттӕ. Лӕууы Къора Урсдоны, хонынц ӕй Фадау мӕсыг. 1940 дыккӕгӕм азы хъӕумӕ ӕрбабырстой немыцаг ӕмӕ румынаг фашисттӕ. Мӕсыджы нусон къултыл сӕмбӕлд сармадзаны нӕмыг. Хистӕрты ныхӕстӕй куыд хъуыстам, афтӕмӕй Фадау мӕсыг арӕзт ӕрцыди ӕвддӕсӕм-ӕстдӕсӕм ӕнусы. Йӕ бӕрзонд у 10 метры онг. Фундамент конд ыл нӕй, фӕлӕ амад у къӕйнаг дурӕй дыууӕ рӕнхъӕй. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг немыц куы рбампырстой, уӕд ам дыууӕрдыгӕй комы иу фарсӕй уыдысты партизантӕ, иннӕрдыгӕй немыцы ӕфсӕдтӕ. Ӕмӕ хстой фадауы мӕсыг. Артиллерийы снаряд раргъӕвта мӕсыг ӕмӕ йеуӕд хӕлд ӕрцыди. Ныр абоны боны йоцы ӕхсты фӕдыл мӕсыг хӕлд цӕуы. Фадау мӕсыгӕн йӕ нозтӕ нӕ бадзӕбӕх сты, фӕлӕ Лагиры дыккӕгӕм скъолайы бӕстыхай ныр дӕр ма лӕууы, Йӕ агъуыстыты скъоладзаутӕ ахуыр кӕнынц. Ацы скъолайы бӕстыхай арӕзт у ӕртынӕм азты, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты размӕ. Хӕсты рӕстӕджы ам байдыдта ӕмбырд кӕнын 276-ӕм топпӕхсӕг дивизи. Уый фӕстӕ та дзы уыди дыууадӕсӕм, фӕндзайӕм ӕмӕ фӕндзай ӕртыккӕгӕм госпитӕлтӕ. Дзӕбӕх дзы кодтой советон ӕфсӕддонты. Бӕстыхай хӕсты фӕстӕ ӕрдӕгмӕ фехӕлдтой, сарӕзтой ног агъуыстытӕ ӕмӕ ногӕй байгом кодтой скъола. Алагираг чызг Баситы Чабӕханы чи нӕ зоны, ахӕм нӕй. Ӕрыгон ахуыргӕнӕг йӕ ӕвирхъау мӕлӕты размӕ куыста Алагиры фыццӕгӕм скъолайы. Ныр уыцы бынаты ис бирӕфадатджын центр. Хӕсты рӕстӕджы та йын бӕрӕг нысан уыди. В этом здании в годы Великой Отечественной войны Фыццӕгӕм скъола дӕр фысым уыди 276-ӕм топпӕхсӕн дивизийӕн. Фӕстӕдӕр ӕй схуыдтой Алагираг. Йӕ салдӕттӕ сӕхи тынг хъӕбатырӕй равдыстой. Уыдон хъахъхъӕдтой Дзӕуджыхъӕу, уый фӕстӕ та горӕт Темрюк, уымӕ гӕсгӕ фӕстӕдӕр схуыдтой Темрюкаг. Сӕ хӕстон фӕндаг фесты Чехословакийы 1945 азы. Дивизи Ирыстонӕй куы ацыди, уӕд та скъолайы дзӕбӕх кодтой сырхӕфсӕддонты. Инӕлар Ермолов Арвы комыл фӕндагыл цӕугӕ арӕх уарзта ацы дуры цур баулӕфын, уымӕ гӕсгӕ йыл баззади йӕ ном. Ермоловы дур канд историон цыртдзӕвӕн нӕу, цымыдисаг у куыд ӕрдзон цыртдзӕвӕн дӕр, уымӕн ӕмӕ геологтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Европӕйы амӕй стырдӕр дур нӕй. Ӕртылди къӕдзӕхӕй ӕмӕ ӕрбынат кодта Дайраны дӕлвӕзы. Хӕст куы райдыдта, уӕд дзы ӕфсӕддонтӕ ӕмӕ хъӕуы цӕрджытӕ фидаргӕнӕн куыстытӕ кӕнын райдыдтой. Ацы къул самадтой дурӕй, цӕмӕй фидаргӕнӕн агъуыст рауайа, уый тыххӕй. Мидӕгӕй та ӕрцӕттӕ кодтой бынӕттӕ ӕфсӕддонтӕн. Немыцаг ӕфсӕдтӕ Кавказмӕ Цӕгат Ирыстонмӕ куы ввахсдӕр кодтой, уӕд ӕнӕхъӕн республикӕйы дӕр райдыдтой фидаргӕнӕн куыстытӕ. Ермоловы дур дӕр нысангонд ӕрцыд куыд ӕхсӕн бынат, афтӕ. Йӕ цъуппы йын скодтой зенитон ӕхсӕн бынат. Акъӕрццы кодтой топпӕхсӕнтӕ, скодтой дурыл асинтӕ, афтӕмӕй дзы рауад ӕцӕг фидар. своего рода огневую точку. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты гомыг ӕвдисӕнтӕ федтой адӕмы цӕстысыг, фашистты карз митӕ, ӕфсӕддонты хъӕбатырдзинад, уарзондзинад Фыдыбӕстӕмӕ. Дзурын куы зониккой, уӕд нын цас диссаджы цауты радзуриккой адӕмы хъӕбатырдзинад ӕмӕ уарзондзинады тыххӕй. Къацты Ринӕ, Хетӕгкаты Константин, Чочиты Ибрагим, Галуаты Азӕмӕт, Ирыстон ТВ.